Komisaun D Parlamentu Nasionál forma ona ekipa ida hodi halo monitorizasaun ba empreza sira. Vise-Prezidente Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu, Deputadu Manuel Noronha, levanta asuntu ne'e liga ho empreza barak viola traballadór sira-nia direitu, liuliu iha loron feriadu nasionál, empregadór kontinua fó servisu ba traballadór sira. No Komisaun D halo ona diskusaun atu kria ekipa ida hodi halo monitorizasaun ba direitu traballadór timoroan, no orienta ona SEFOPE atu halo kontrolu ba situasaun ne'e. Tanba dala ruma traballadór balun hala'o servisu 24 horas nia laran. Ita hatene, ita-nia empregadór sira iha Timor ne'e mai husi nasaun oioin de'it. Ne'e ka lae? Balun Xina, Indonézia, barak, Timor, buat sira-ne'e. Atu haree ba asuntu ida-ne'e, ita iha SEFOPE ne'e iha diresaun ida, naran Diresaun Nasionál Relasaun Traballu. Sira maka implementa lei traballu ne'e. Kontrola sira-nia kontratu, kontrola sira-nia oras servisu, bazeia ba kontratu ne'e, bazeia ba lei traballu ne'e ba ohin hatene ne'e. Lei traballu hatete ne'ebá katak oras, loron ida tenke oras 8. Loron ida oras 8. Se liu ida-ne'e aplika oras estraordináriu, overtime. Ne'e ka lae? Ne'ebé ita-nia Diresaun Nasionál de Relasaun Traballu loron-loron bá sosializa lei ida-ne'e, no mós verifika, monitoriza kompañia sira ne'ebé implementa lei ne'e. Katak traballadór sira tenke iha kontratu eskrita. Kontratu eskrita ne'e maka direitu sira, devér sira, traballadór nian, ho mós empregadór nian, mensiona iha kontratu ne'e. Ne'ebé kuandu viola lei ne'e, iha para atu julga sira tuir violasaun ne'ebé sira halo, la tuir lei ne'e. Ne'ebé husu traballadór sira ne'ebé karik empregadór viola sira-nia direitu la tuir lei, la tuir kontratu, sira bele mai hato'o sira-nia prosesu keixa ne'e iha SEFOPE. Ami-nia diresaun ohin hatene, Diresaun Nasionál Relasaun Traballu, xamada ho empregadór sira, i mai ita tuur hamutuk buka solusaun. Ne'e ka lae? Ne'ebé lei iha para ita aplika ba sira ne'ebé viola lei traballu. Durante ne'e SEFOPE simu keixa ruma ka lae? Keixa barak loos, durante loroloron mai keixa. Ami-nia diresaun sira ne'e sempre simu keixa, ita halo xamada ba empregadór sira, iha balun ita mai halo mediasaun de'it, sira bele simu malu, balun la simu malu, ikus liu sira lori ba tribunál. SEFOPE la tesi lia maibé karik labele liu ona, lori ba tribunál, depois maka buka lia loos tuir lei iha tribunál. Karik durante ne'e totál keixa sira hamutuk hira? Karik ita-boot sira husu dadus, ha'u la iha dadus, mas atu hetan karik dadus ne'e tanba ita ko'alia númeru, tenke bá foti iha ami-nia SEFOPE para na diresaun sira ne'e bele fó númeru ne'ebé klaru, kada tinan, sá fulan, ne'e kompletu iha SEFOPE. Diretór, atu konfirma mós kona-ba vaga Nova Zelándia ne'e, karik bainhira? Enkuantu Diretór Jerál SEFOPE Carlito do Rosário hatete, SEFOPE iha diresaun ida ne'ebé atu kontrola sira-nia kontratu no oras servisu bazeia ba kontratu ne'ebé iha. SEFOPE rasik aprezenta ona esbosu lei traballu ba Parlamentu Nasionál, no iha lei ne'e sita mós katak traballadór sira servisu loron ida iha oras 8 de'it, se liu ida-ne'e aplika oras estraordináriu ka overtime. Diresaun Nasionál Traballu mós sosializa ona lei traballu ba empreza sira, ao mesmo tempo verifika no monitoriza kompañia sira atu implementa lei ne'e katak traballadór sira tenke iha kontratu eskrita, direitu no devér traballadór nian mensiona iha kontratu refere. Bainhira viola, maka sei julga sira tuir violasaun ne'ebé sira komete, tanba ne'e husu ba traballadór sira bainhira empregadór sira viola sira-nia direitu no la tuir kontratu, tenke hato'o keixa ba SEFOPE hodi fó xamada. Portantu, durante ne'e SEFOPE simu ona keixa barak husi traballadór sira, no SEFOPE mós foti ona medida husi fó xamada ba empregadór sira, karik SEFOPE labele ona, maka sei lori ba tribunál hodi hetan lia loos. Ne'e, hanesan Komisaun D atu hatete katak ita mós preokupa kona-ba saláriu mínimu. Maibé lei traballadór, mas parte SEFOPE nia servisu. Parte SEFOPE nia servisu, oinsá mak bele haree lei traballu, lei de traballu kona-ba servisu. I komemorasaun loron traballadór ne'e, atu halo reflesaun ba sira-nia servisu tomak, i governu presiza mós haree ba sira. Ita bele hatete katak governu nunka mais atu atu halakon no atu mantein. Só de'it iha planu ne'ebé maka governu iha intensaun ne'ebé mak boot para atu bele asegura. Maibé dala ruma haree ba impaktu sira balu, haree ba buat seluk ne'ebé maka fó hela impaktu tanba ne'e maka la seidauk bele fleksibilizasaun. Maibé ita presiza duni hadi'a sira-nia saláriu. Oinsá komunikasaun ho Komisaun D ho Governu husi ho tanba forma haree lei ne'e. Ita hein de'it pedidu husi sira. Karik sira mak hato'o sira-nia proposta mai, husi Komisaun D bele halo diskusaun para halo. Situasaun atuál. Haree ona asuntu ne'e, ami mós halo ona diskusaun ba asuntu ida-ne'e. I ami mós kria hela ekipa ida para halo monitorizasaun ba ida-ne'e. Informasaun ne'e mós ami fó ona ba parte governu, liuliu ba SEFOPE para bele kontrola ba situasaun. Tanba ita-nia ema sira bá iha ne'ebá ne'e, ita hatene katak servisu, dala ruma balu 24 jam. Sira servisu fora data, mas sira bele hetan per diem. Se sira hetan hela per diem, signifika katak la'o di'ak. Tanba ita hein, durante ne'e Komisaun D hein kuandu iha problema ne'ebé mak sira hasoru, sira sempre mai hato'o ba komisaun, komisaun la nonook para atu haree situasaun. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.